Gebang si Nona. Asik. Oi Nona mga kamari, siapa nana nona cari, nona nang manis siang bonamu, ko alay bulia denai batanyo, nona nang manis siang bonamu, ko alay bulia denai batanyo. Jalur dia udah siap amboku, usah dipanggil ambo si Nona. Ambonan bukan anak Rancino, panggilkan saja Siti Rohana. Ambonan bukan anak Rancino, panggilkan saja Siti Rohana. Iya benar. Iyo. Kita dibueknya inyorang awan disangko Cino. Untung udah lain batanyo, salah sangko itu biasa. Gara-gara selamanya engkau pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang Cino, hati langkah naik ke baju. Biarang awak biarang Cino, hati langkah naik ke baju. Asik. Bersama Bang Benia, tim kreator kita. Jangan lupa ya, subscribe Andri Aja Channel. Nona mana kamari, siapa nana nona cari, nona nana manis siang bonamu, ko alay bulia denai batanyo, nona nana manis siang bonamu, ko alay bulia rival batanyo. Bulia, jalin di udah siap amboku, usah dipanggil ambo si Nona. Ambonan bukan anak Rancino, panggilkan saja si Madam Roro. Ambonan bukan anak Rancino, panggilkan saja si Madam Roro. Iya madam. Onde ma rival kaki jua dibueknya inyorang awak disangko Cino. Untung ripalai batanyo, salah sangko itu biasa. Gara-gara selamanya engkau pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang Cino, hati langkah naik ke baju. Biarang awak biarang Cino, hati langkah naik ke baju. Ya makasih buat Oke ya. madam ya.